Hola estudiantes, el libro de hoy se llama El perro con sombrero. Es un libro sobre un perro que al principio el cuento es muy triste, pero unas cosas cambian y al final él se siente mejor y vas a ver por qué. Quiero que pienses en qué aprendió él, qué puede ser la moraleja. También es un libro bilingüe y voy a leerlo en español y también en inglés. Y quiero que tú pienses en ¿por qué es importante tener libros bilingües? Ok, vamos a empezar. Espero que les guste el libro. Hola estudiantes, bienvenidos a día 2 en el serie de videos en español. Este libro se llama El perro con sombrero. Es un libro de dos lenguajes. Durante el libro voy a preguntarles unas cosas de la comprensión y quiero que hables con un pariente, un oso de peluche, una mascota, o tú mismo. Puedes escribir tus respuestas en papel. Pero quiero que estés esforzándolo con las preguntas de comprensión. Al final será una escritura libre y opcional. Ok, vamos a empezar. Está en inglés y español. Oh, primero. Voy a decirlo, el autor se llama Derek Taylor Kent, está ilustrado por Jed Henry y se llama El perro con sombrero, A Bilingual Doggy Tale. Perro. Sombrero. Ok, está en inglés y después en español, pero voy a leer el rojo, el español primero y después el inglés. Ok. Pepe era un perro muy triste. No tenía ni hogar ni familia que lo quisiera. Pepe was a very sad dog. He had no home and no family to love him. Hable con alguien, por favor. ¿Por qué era Pepe tan triste? Go. Y ahora voy a decirle la respuesta. Pepe era triste porque no tenía ni hogar ni familia. Un día, Pepe estaba pidiendo comida en la calle cuando un sombrero salió volando de un balcón y le cayó en la cabeza. One day, Pepe was begging for food on the street when a sombrero flew off a balcony and landed right on his head. Se veía tan guapo con el sombrero que un bodeguero le dio un hueso delicioso. ¡Qué rico! He looked so handsome in the sombrero, a grocer gave Pepe a juicy bone. ¡Yum! Un director de cine pasó por allí en un carro lujoso y gritó, ¡genial! ¡Un perro con sombrero! ¡Tienes que aparecer en mis películas! Then a movie director drove by in an expensive car. He shouted, "Cool! A perro en a sombrero! You must be in my movies." Pepe se volvió estrella del cine. Pepe became the star of many great films. Hizo el papel de un perro vaquero. He played a cowboy dog. Hizo el papel de un cantante de boleros. He played a romantic singer. En una comedia hasta que se comió un chile habanero. In a comedy, he even ate a habanero pepper. Hizo mucho dinero. He made a lot of money. Pregunta para ustedes. ¿Cómo hizo dinero Pepe? Hablen de esto. Go. Y voy a decirle la respuesta. Pepe hizo dinero por ser estrella de cine. Todo esto son películas diferentes que él hizo. Pero aún estaba triste porque no tenía familia. But he was still sad because he didn't have a family. Acostado en su mansión, Pepe no tenía nadie que lo abrazara. Solo sus admiradores le brindaban consuelo. Lying in his dog mansion, Pepe had no one to pet him and hug him. Only his adoring fans gave him comfort. Pero había alguien que no quería Pepe. El gato con zapatos. But someone did not like Pepe.
el gato en zapatos. Un gato, zapatos, el gato con zapatos. El gato con zapatos era la estrella de cine más grande del mundo antes de que llegara el perro con sombrero. Era un gatito muy celoso. Yo debería ser la estrella más grande. Ese perro no sería nada sin ese tonto sombrero. El gato en zapatos was the biggest star in the world before el perro en sombrero came along. He was a very jealous kitty cat. I should be the number one star. That dog would be nothing without that silly sombrero. Al día siguiente, el gato con zapatos se metió en el camerino de Pepe y le robó el sombrero. The next day, el gato en zapatos snuck into Pepe's dressing room and stole his sombrero. ¿Por qué el gato en zapatos no quería a Pepe? Hablen de esto, por favor. Tienen 15 segundos. Go. Ok, el gato en zapatos no quería a Pepe porque antes el gato era lo más famoso y ahora Pepe era más famoso. Él tenía celos. Cuando Pepe llegó a trabajar, todos le preguntaban, ¿dónde está tu sombrero? When Pepe arrived, everyone asked, where's your sombrero? Pepe vio al gato. El gato con zapatos se estaba escapando por la ventana trasera. Then Pepe saw el gato. El gato en zapatos was escaping through the back window. Pepe salió corriendo tras él. Corre, Pepe, corre. Pepe took off after him. Run, Pepe, run. Pepe corrió tras el gatito bandido por las calles bulliciosas. Pepe chased the sneaky kitty through the busy streets. Por los mercados, through markets. Por los cines, through cinemas. Por las bodas, through weddings. Por los desfiles, through parades. Pronto Pepe se encontró con el gato en la caja de arena de un parque. ¡Devuélvame mi sombrero!, ladró Pepe. Soon Pepe cornered el gato in a playground sandbox. ¡Give me back my sombrero!, Pepe barked. Pero justo entonces una niña habló. ¡Mira, papá, un perro perdido! But then a little girl spoke. ¡Look, papá, a lost dog! Pepe se volteó y vio a toda una familia. Pepe turned and saw a whole family. Mamá, papá, hija, hijo. Mother, father, daughter, son. ¿Nos podemos quedar con él?, preguntó la hija. Can we keep him?, asked the daughter. Solo si él quiere venir con nosotros, dijo su papá. He can come with us only if he wants to, said Papa. Pepe miró al gato con zapatos y luego hacia la familia. Pepe looked at el gato en zapatos. Then he looked at the family. Oh, qué triste. Quédate con el sombrero, le dijo Pepe al gato. Después saltó hacia los brazos de la niña. Keep the sombrero, said Pepe to el gato. Then he jumped right into the arms of the small girl. Pregunta, Pepe le dio su sombrero al gato. ¿Por qué? Habla de esto, por favor. Go. Le dio su sombrero al gato porque ahora que tiene una familia, no le importa el sombrero, ni su trabajo, ni la fama. La familia se llevó a Pepe a casa. Lo acariciaron y lo abrazaron todo el día y se acurrucaron con él por la noche. The family took Pepe home. They pet him and hugged him all day and they snuggled with him at night. ¿Qué pasó con el gato?
What happened to el gato? Puedes verlo, puedes encontrarlo. Está aquí. Ahí está, mirando con anhelo por la ventana. There he is, looking longingly through the window. Pues la familia decidió adoptarlo también. Ahora es una familia grande y feliz. So the family adopted him too. Now they were a big, happy family. Perro, zapatos. El perro con zapatos. Gato, sombrero. El gato con sombrero. Ellos cambiaron. Y Pepe fue el perro más feliz del mundo. And Pepe was the happiest dog in the whole world. Para mi mejor amigo, Xander. Y cada perro que necesita un hogar. For my best buddy, Xander, and every dog in need of a home. Okay, este es el fin. Escritura libre. Por favor, escoge una de esas ideas y escribe sobre ella. Puede ser una respuesta larga o corta. ¿Qué fue tu parte favorita y por qué? Reescribe el cuento en la perspectiva del gato. Escribe un ensayo explicando cómo la vida del perro mejoraba. Imagina si tú tenías un perrito famoso que podía actuar y llevar un sombrero y todo. ¿Qué harías tú? ¿Quién fue tu personaje favorito y por qué? ¿Y por qué es bueno tener cuentos bilingües, cuentos en español y inglés? Espero que disfrutaban este libro, que vengan mañana para el libro 3 en la serie de videos en español.